nije zaspao. Ovo što ste, on će umret u Karlovcu, ja sam. Treba mi bombon. Treba mi bombon. Jutro! Još uvijek snimaš. Ne. Evo, napo nas. Trgaj, čekaj. Mrš kloki. Pljačkaj ovo. Kakav debil, maj. Daj mrš, ajde. Gle koleta. Ovo će se on ne zna. Ko će vidjeti bak to uređe? Kaj ti rega moj kažeš na to? Adeš, luđaci. Luđaki. Ti Zorane. No comment. No comment, bro. Same as Mr. Guy here. Gle budala. Oni odu, frende. Liki Lec je izašao iz auta, oni će se ubiti. Znaš inače s auto, jo? Uglavnom izgubio je u okladi ono i koliko su šanse. Znači izgubio u okladi koje su šanse, mora napraviti salto. Pa jebi ga, Rip Milan 2020, Rip Bogu. A imaš ga, ajde. Isuse! Zdravo, idemo! Ovo je zabavno. Da. Isuse moj Bože, going hard. Još jedan za ekip. Ide i pravi. Znači, Kole, koje su šanse da se popneš gore skoro? 2. Okej. Ripko. Kole, pašti znak. Pašće znak, Ok, da ovo ste previše klima. Ajde, moraš, idemo. Mogu na kamion, mogu bolje na kamion. Sve kad se brine, obitelj se brine, Kole. Fuck, man. 3, 4, sad. 4, sad. 2. Pa jebeš mi život. Lec je rekao 1. Rega, aj ti prvo smisli pa onda. Svi unsubscriber na to rega. Vraća se na 19k. Postoje cava. Lec, koje su šanse da se preko onog plavog stupa popneš gore na Preko krov? plavog, ja sam mislio preko rasvita. Možeš i rasvita, ajde. Okej, 3, 4, 2. Sa celim gengom. Nema šans. Jebeš me. Jo, jako smisli. Lijek zamisli da si usnicu malo taknuo. Samo čekamo tiru, riru. Lec, taj gromobran će puknut. Rec. Jebeš me. Zih. Jebeš me. Da mi nemoj jebat. Jebeš me. Da mi nemoj jebat. Tako blizu, tako daleko. Daj mi nemoj jebat. Jebeš me. Tako sklisko. Lec snim. Ja. Lec snimaju te zbeng. Fuck. Tjeralica. Koje su šanse da ovaj vlog završi? Da se zabim s ovom korsom, drito ovaj stup ispred nas. Drito ravno se puca. Ajde. Koja su? 11. 11, okej. 3, 4, sad. 5. Čekaj. Oj, može. Idemo u stup. Definitivno. Idemo u stup. Jebi, šta je tu? Ček, idemo u Kaj da mi stup. boli kurac za ovu jebenu korcu. Idemo u stup. Jebem ti mater sad kad ju zabim jeboti. Vozi me.
Ovo sunce ko za nas napokon leto prela grad prijesne sata. Stvorile su više priče, ono hoću sve da uzmem. Ja hoću sve da uzem, ali hoću sve za nas.